Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga ngu na shakram ai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, jahpawt shagu hta ahkying ten jaw na mungga hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai simsa ai kabu gara ai, hkum tsup ai chyeju ni matut na hkam la lu u ga. Dai hpawt gaw rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, Law htam wa na ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe matut na n-gun jawm la ga. Rai yang anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte ra ai gaw, yawm wa ai hte law htam wa ai lam hpe gara hpe anhte grau ra ai. Anhte ra ai gaw law htam wa ai lam hpe grau ra ai. Hpa lam hta rai timung, jat wa ai, law wa ai, galu kaba wa ai hpe anhte grau na ra ga ai. Rai yang gaw, dai ni anhte ra ai hte maren hkam la lu na lam nga ai. Rai timung, dai ni anhte ra ai hpe anhte gara hku na hkam la lu na ngu gaw, Karai Kasang a mungga hta anhte matut na rau sha jawm gawgap let n-gun la ga. Chyum daw hpe hti mayu ai, Ga Shagawp laika daw kaba 21 kaji 5 hpe hti na, shakut sharang ai wa a myit mamyit gaw law htam wa na lam rai nga ai, lawhpa ai wa chyawm gaw matsan mayan hkrum na ra ai. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga re, na la ni ntsa Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga, ndai mungga hta anhte hpe tsun da ai lam gaw hpa baw da nga jang e, shakut sharang ai wa a myit mamyit gaw law htam wa na lam rai nga ai. Jang gaw, mi sha tsun sai, anhte gaw jat wa na, law wa na, galu kaba wa na hpe anhte grai myit mada ai, ra ai. Anhte galaw taw nga ai, shakut shaja taw nga ai lam ni mahkra mung, anhte ni law htam ai chyeju, galu kaba wa na hpe ra ai majaw, dai ni anhte galaw taw nga ai. Dai ni hpaga yun ga ga ai ni, hpa baw na majaw anhte hpaga yun ga ga ai ta nga yang, anhte matsan mayan re ai tsin-yam kaw na anhte lawt mayu majaw, dai ni nkau mi dinghku hta e, tinang a madu jan kashu kasha ni hpe nta masha ni hpe kau da nna, ja maw, lung seng maw hkan e anhte bungli galaw ai, shakut shaja ai lam gaw, hpa majaw anhte shakut ai ta nga yang, anhte hta e matsan mayan kaw na lawt nna e, anhte myit ai lam mahkra myit mamyit hta e chyeju hpring nna law htam wa na, galu kaba wa na hpe ra ai majaw, dai ni anhte gaw shakut shaja taw ai lam ni re. Jang gaw, anhte gaw law htam wa na lam nga ai, law htam wa na hpe Karai Kasang ra ai, byin tai wa na hpe Karai Kasang ra ai. Rai timung, dai ni anhte gara hku na hkam la lu na ta nga jang e gaw, shakut sharang ai wa sha hkam la lu na. Shakut sharang ai ngu shaloi gaw, kaning re gara hku anhte shakut sharang na ta nga jang e, lam shagu hta kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe n malap ai sha, Karai Kasang hta manoi let, Karai Kasang hpe kamsham ai myit hte matut na anhte gaw shawng de set sa na matu re. Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta anhte n-gut n yawm ai sha, lam shagu hta kaning re ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe nyet kau ai lam n nga ai sha, shakut sharang ai myit hte anhte matut nna, lam shagu hta anhte hkawm sa na matu re ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hta tsun da ai gaw, shakut sharang ai wa a myit mamyit gaw law htam wa na lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hta kaning re ai myit n mai rawng ai ta nga jang e, lawhpa ai myit n mai rawng ai. Lawhpa ai wa chyawm gaw matsan mayan hkrum na ra ai. Karai Kasang a mungga anhte hpe asan sha tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte a myit masin, hkumhkrang wenyi mahkra hta, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung nna, ding ding man man, dinghpring ai hte dingman ai hte, dai ni anhte gaw lam shagu hta shakut sharang nna, asak hkrung na matu re ai. Dai ni dai Karai Kasang a mungga hta asak hkrung ai wa a myit mamyit gaw, law htam wa na lam rai nga ai. Law htam wa na lam re. Dai ni anhte hta hpa majaw anhte hta yawm wa ai, hpa majaw anhte hta e matsan mayan ni naw anhte kaw nga taw ai ta nga jang ni, anhte gaw lawhpa ai myit a majaw re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, manang wa a ntsa hta gumrawng gumtawng ai, manang wa a ntsa hta n kaja ai hku n myit ai sha, dai ni anhte langai hprai gaw mungga hta asak hkrung nna shakut sharang let matut na, anhte dai mungga hta asak hkrung na matu re ai. Dai kaja wa shakut sharang ai myit hte anhte asak hkrung ai rai yang, anhte a myit mamyit anhte galaw ai lam ni mahkra gaw, law htam ai ngu ai galu kaba ai chyeju ni hpe matut na anhte hkam la lu na re. Rai timung, dai ni anhte hta Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, mungkan lam gaw asak hkrung nna, lawhpa ai, marin marit ai myit hte anhte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw kaning re ai lam hpe sha hkam sha ra na tang yang, matsan mayan sha dai ni anhte hkam sha ra na re. Dai matsan mayan sha anhte hkrum sha ra na re. Dai majaw anhte langai hpra gaw, matsan mayan re ai tsin-yam kaw na lawt nna, galu kaba ai awng dang ai lam de, law htam wa na lam hta anhte matut nna, hkawm sa let chyeju hkam la lu u ga, anhte a myit masin hta e, dai Karai Kasang hte nhtan shai ai mungga hte nhtan shai ai mungkan lam, mungkan a marin marit ai, mungkan a nammak lawhpa ai myit ni hpe tawn kau da nna, kaning re ahkying aten hta, yak hkak ai aten, jam jau ai aten hta rai timung, Karai Kasang a mungga hpe n nyet ai, Karai Kasang a mungga hpe n kabai kau ai sha, shakut sharang ai hte anhte matut nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta sak hkrung nga ga ngu na, mungga hte n daram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na na lu sa yawng a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman ya let, dai chyeju lam ni matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.